Iba tekülem nung pei kidang nungi aser meta balala nungi shirnoki reprangdaki, shilem agidaki, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tsüngremi iba ama anogo tashi pa taochi nung asenok ani arogo, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser yangi tanü nunga Tsüngrem o kar lemsatepa, asenoki Tsüngrem o nungi temoatsü angutsü sarasadema adadaktsüner. Ni asenok den Tsüngrem dang taochi meshia sarasademdi. Tiyanglur Tsüngrem, iba tesüngjem tekülem mapang asoshi ne tenüng kanga dang asanger, ne dak amangba nüburtemi meta balala koi ka nungi Kibuba iba Tsüngrem o angadagi, O Tsüngrem, onok ajak Kibuba, ne tanela nung nai longjemdakjang, atangji nung aser tanela nung onoki na külema mapang tatsüka Kibuba ne dangi meyipdang, ne o onoki angadang, Kibuba Tsüngrem nai onok den jembiang ta, iba mapang ajak Kibuba Yisu ket nung bendanga agüja sarasademer, ya ajak Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngrem dang sarasademba. Sarasadem ya Tsüngrem den jembiba. Aser iba sarasadem ajanga asenoki asen nüngdaktem, aser asen tebilemba den Tsüngrem dang shiteter. Asen takinebatem Tsüngrem dangi benteter, shiteter, aser tamanger ka atema iba sarasadem ya kanga dang tongtibang. Iba ya asen nem agütsüba taochi ka Tsüngrem den jembitsü asoshi, asen taküm nung sübutsü ka ama kümdakja, teti Tsüngrem den asenoki jembia aliba ajanga, Tsüngremer sentong angateta asenok alir. Aser iba jagi pa anasa asenok aor. Mapang tensa aser tia ajak nung asenok Tsüngrem dangi aotsü lenmang lapokja alibaji sarasademba ya lir. Iba ya ajanga aseni asen Tsüngrem denji tongtep ratepteter, aser asen takinebatem, tebilembatem, aser ano itemji külemi nüngdaktem indang indanga Tsüngrem dang ashitsüba, asüngdangtsüba lenmangji ya lir. Alima nung tanü asenoki kechi adeloka aor asenoki angur. Aser ano yamai kobika aotsü ya Tsüngrem sentong asü, pa dang asüngdangtsüba, aser pai dang metet ta asenoki angatettsübaji kanga dang tongtibang. Tang ya arogo nung aser tongtibangsa kija kibong nung sarasademba, tapu balala, yimya balala sarasademba asenoki angutsü. Aser iba sarasademji joko iba tasütsüba wara, iba nungi oda tajungba jenjang kati Tsüngrem nai aniang. Aser tali tamajungba takümdaktsü ta sarasademer. Ano iba den külemi aikati shirnok shiranga lir, shiranga alirtem, Tsüngrem nai taneptsü agüjang, ne taochi agüjang ta sarasademer. Kijai sarasademba aika asenoki maneni sarasademba angashir, aser iba sarasademji ni anir külen pei atema, pei kibong atema, pei taküm atema, kanga dang asenoki sarasademdaki, aser ibaji Tsüngrem dang iba wara ozü kilongi nai taidaktsü, nai ozü kibong, onok, kecha taküm, ajak kümzükang ta tanü makai asenoki sarasademer. Aser yamaji pa nüburtemi sarasademba ya pa mapang shitak tetemsü nung telangzüba angutsü yimla asenoki atar. Laishiba nung, Tejen Lai aser Tasen Lai mapang nung, tensa aser tia balala nung, ainkartemi aser nütsüngtemi aser teyartemi aser ano Yisu sülen anidaka shirnok lir, parnoki sarasademba asenoki angur. Laishiba nung sarasademba kodang asenoki reprangdangdir, Mati tapu 8 tukong 2 nungi 4 nungji asenoki angutsü, aser ibaji ni tukong 3 asenok den agiteta azünger. Tukong 3, aser pai pa teka süngdoka pa dak kongshia ashi, Ni mulunger, na meshitetang. Aser idangyongji pa zütsüta meshidok. Yisu Khrista pa den telok, maneni telok aika anidaka, pa ministry nung yamai aliba asenoki angutsü, aser iba anidakba tia nungji ajang, laishiba nungji angur, zütsüra aketer ka Yisu dangi aru. Aser iba zütsüra aketsüng yagi Yisu tsüngdang apudak, pa külem aser ashi, Kibuba, nai mulungra, nai ni merüka kümtsütet. Yisui pa teka süngdok, aser pa dak kongshia ashi, Ni mulunger, na meshitetang. Idangyongji sa pa zütsüra nungi meshiteta aküm. Aser Yisui pa dang melabaji oang, aser putirtem dang sayuang, item kuli bener arutsü atema. Aser iba amaji iba zütsüra akasang jagi Yisu dang sarasadem, pa tsüngdang apudak, aser ashiba ama Yisui teka süngdoka pa iba zütsüra nungi pa merüka meshitettsü. Tanabuba sarasademba ka asenoki Tejen Lai nungji angutsü, aser kodang asenoki Tanabuba Chubatem tapu 20, tukong 1 nungi 11 tashiji züngdir, yangi Hezekiai pa arishi pa taküm atema sarasademba asenoki angutsü. Tapu 20 tukong 1 nungi 11 nungji iba tatalokba shia lir. Ni tukong 5 aser 6ji agiteta asenok den azünger. Tanaben meyipang, aser kü nübur tanishir Hezekia dang shiang, yamai Kibuba nübu David Tsüngremi ashir, ni ne sarasadem angashiogo, ni ne nüktsü nguogo, ajiang, ni na aneptsütsü. Tasüm nübuba nung na Kibuba kidangi atutsü. Aser ni ne arishi anogo küm 15 inloktsütsü. Aser ni na iba yimti Assyria chuba ket nungi kümzüktsü. Aser ni iba yimti pei atema aser kü tenzüker David atema kümzüktsü. Yangi iba Tsüngrem o nung ya, kodang asenoki tukong 1 nungi 11 tashi azünger, yangji yamai shia angutsü. Item anogo nung Hezekia tasütsüsa shiranga liasü. Amos jabaso Isaiah ainker, pa dangi arua, pa dang ashi, yamai Kibubai ashir, ne ki tiptema yuang, kechiaser na asütsü, na maneptsü. Idangji pai pei tejak, jadalen meyip. Aser Kibuba dang sarasadema ashi. Ibai kanga dang tongtibang. O Kibuba, koda ni ne madang atangji nung aser temulungjang ochi nung jaja, aser ne tsüngdang koba tajung aji inyakogo, tang bilemdangang ma. Aser Hezekia kanga ajep, kanga kokoa ajep. Aser kodang asenoki reprangdangdir, iba sarasademba, pa sarasadem agiati alung nungji, ainger Isaiah ano kima atena maodang, Kibuba o pa dangi arua ashi. Tanaba meyipang. Aser Hezekia dang shiang, yamai Kibuba nübu Tsüngremi ashir, ni ne sarasadem angashiogo. Ni ne nüktsü nguogo. Ajang, ni na aneptsütsü. Ni ne nem arishi küm 50 inoktsütsü. Hezekia ya kanga dang bendanga agüja sarasademba nisung ka liasü. Pai metet, pa taküm ajak Tsüngrem ket nung lir. Aser shirnoki temulung ajak agi Kibuba sülen anidaker, pa tenzüker, parnok nem pai sempet reward agütsür. Anungji iba tamang yur, pai Kibuba dang sarasadem, aser Kibubai pa sarasadem langzü. Arishi küm 15 ano alitsü agütsü. Asembuba nung, ano yagi sarasademba tasen lai nungji asenoki angutsü. Yisui bendanga agütsü sarasademba yangi asenoki Mati tapu 26, tukong 36 nungi 44 tashi. Aser ni asenok den tukong 42 nungi 44 tashiji tukong kar agiteta yamai asenok den azünger. Ano pai tanaben oa agi sarasadema ashi, O Oba, ni ya mejemi ya ainshitsü makokra, ne mulungsang. Aser pa tanaben aru, aser parnok amoawa angu, kechiaser parnok tenzükchilar liasü. Aser pai tana parnok toktsüa tasembena o kasashia sarasadem. Idangji pai nütsüngtem dangi arua parnok dang ashi, joko mejangang aser nenok anisüngzükang. Ajiang, mapang anasa aitogo, aser nisung chir temenen pur ket nung ashioktsütsü. Yangi iba lai ya kodang asenoki azünger, Yisu aser pa nütsüng aonung, tatembangba chiunger külen, nütsüngtem den parnok külemi Gethsemane ta ajaba tenemi aru. Aser nütsüngtem ano ochita nung toktsür külen, pa tatsüka pila oa Yisui sarasadem. Aser Yisu temulung kanga shiranga timtem mesü, pai nütsüngtem dang ashi, kü taküm tasütsü ama kanga jashir, nenok yangi kü den saksalema liang. Ano tatsüka tajakleni oa, pai tejak rembanga sarasadema ashi, O Oba, ya kokra, iba marok ni nungi agindakjang. Aji saka ni mulungba ama masü, saka nai mulungba ama sang. Ano tanabena oa agi sarasadema ashi, O Oba, ni ya mejemi ya ainshitsü makokra, ne mulungsang. Aser aji oda tasembena parnok toktsür oa kasa oji shia pai Tebu dang sarasadem. Yisui Tebu dang sarasademba mepishiba ya, kokra, ni nungi iba marok aginjang. Saka aji ni mulungba masü, ne mulungsang. Yisui meimchir ajak alangzüktsü atema, iba takok marokji mejemiang, sitema meyokdaktsütsü, maotsü, ta pai kanga junga angateta liasü. Iba tasüba takok marok, temenen mechi temerenshi, pai ajemtsübaji temela masü. Saka tebui mulungba ya asünung, aser ibaji tang aser teti atema, ajak atema ya asünungji, ya ataloktsübaji tenangzükba lir ta metet nung, tebu dang pai mepeshiaka, asen bena putaka, pai sarasademaka, tatem sarasadembo pai, ne mulungsang ta shir, iba sarasadem ya tembanga pa noktakba mapang nungbo pa ashiyoktsütsü asoshi mapang aruba asenoki laishiba nungji angur. Aser yamai pai tebu nem ajak agütsüba ajanga, total surrender asüba ajanga, iba marok ya pai jemtet. Aser laishiba nungji kodang reprangdangdir, ne mulungsang ta shiba o ya atemeta o masü. Ya ajak bendanga agütsüba. Aser iba ajanga tebui mulungba Yisu dak inyak. Aser yamaji pai mulungba ataloka, alima temenen madak iba tongpang takok tulu anguba yangi asenoki angur. Temeim adianutem, laishiba nung, taonung yangi asenoki sarasademba tapu yimya asem asenoki angur. Ano ni ojang ka ana yamai asemrongla indangji ojang ka yamai shidi. Mezüngbuba nung, zütsüra keter kati pa merüktettsü atema Yisu tsüngdang apudak pa külem. Paji Kibuba Tsüngrem Messiaji ta pai metet. Aser Yisu dang mepishia ashi nung, Yisui, ni mulunger, na meshitetang. Aser idang yongjisa Yisui pa merüka kümtsüba laishiba nungji angur. Anungji iba shirang nungi meshitetdaktsütsü atema, iba zütsüra aketer nisung yagi Yisu tsüngdang ajemalu apudak, aser pa külem pa meshiteta aküm. Tanabuba nung, Hezekia ya chuba, pa tasüsa ama shirang. Aser Isaiah ainkeri pa dang osang bener arubaji, na arishi maka. Iba osangji pa nem agütsü. Idangji Hezekia chubai jaralen pa tejakshir külen, Kibuba dang pai koda bendanga agüja amanga aru. Pai koda temulung junga Kibuba den südaktepa lia aru. Pai koda mapa tajung inyak. Aser Kibuba dak koda tamang ayu. Aser tang tashi yamaji tamang katata liasü. Pai Tebu Tsüngrem dang ashibaji, nai ya bilemdangang. Aser pai kokoa ajep Tsüngrem dang sarasadem. Iba sarasademba aser nüktzü Kibubai angashi, aser pa nem arishi küm 15 inloktsü, agütsü, aser tanaben taküm lidaktsü. Asembuba nung, Yisui tebu dang sarasadem, alima temenen meji, iba khuret pa yabentsü atema, iba takok maru ajemtsü atema, pai tebu dang, pai mulungba ama masü, saka bendanga agüja pai sarasadem, iba maru kokra aginjang ta pai mepishia sarasadem, pai mulungba ama masü, ne mulungsang ta bendanga yutsü. Iba bendanga agütsü sarasadem ajanga Yisui temenen khuret abentsü shi aser tanela nung tashi angu. Pa dak tebui mulungba inyak. Aser iba yongji Yisui alima meimchir alangzüktsü oda ola matoki kangki nung bendanga agüja iba takok marok ya pai jemtet. Tebu nem ajak bendanga pai agütsü. Temeim adianutem, item sarasadem asem asenoki angur. Sarasadem ajanga Tsüngrem den asenoki jembir. Sarasadem ajanga Tsüngrem dangi anasa asenok aor. Aser asenok alima nung mapang tatsüka alidang, tia balala ajurok asenoki ajurur. Aser iba amaji Laishiba nunga tapu asem tajuruba asenoki angur. Anungji Yisu Khrista dak amangertem koi kati iba Tsüngrem o reprangdagi. Ni taonung yangi asenok ajak asoshi tayongzükba aser sarasadem temepishiba ya asenok den lemsatepner. Merektettsü aser meshitettsü atema Yisu tsüngdang apodaka pa dang sarasademtsü lenmang asenoki angur. Tanabuba nung, taküm arishi atema, taoksatsü osang asenok dangi arudang, aseni koda pa dak tamang yua lia aru, ibaji züngdanga, Yisu tsüngdang, nüktsü yima, koka sarasademtsübaji lenmang asenok nem lapoktsür. Tsüngremi mulungba ama, asen dak inyaktsü atema, alima nung takok marok asenoki jemtettsü atema, timtem tekangshi marok jemtettsü atema, Yisu nem bendanga agütsüdi, ajak bendanga agütsüdi, total surrender. Aser tebui mulungba ama asenok dak inyaktsü atema, Yisu dangi ajemalua asenoki odi, aser shidi, ne mulung sang. Asenok den sarasademdi. Tiyanglur Tsüngrem, iba tekülem mapang asoshi ne tenüng kanga dang asanger, ne den jembitsü, nai onok nem lenmang lapoktsü, aser onok takinaba, tebilemba balala bener ne dangi arutsü, saka ajakji Kibuba ne nem bendanga agüja, ne mulung sang ta onok taküm ne ka nung yutsütsü, aser nai mulungba onok dak inyaktsü asoshi, onoki ne nem bendanga agütsütettsü taochi agüjangma. Nai item sarasadem langzütsü, aser onok dak ne taochi jungkai adoka, maneni Kibubai mapa inyaktsü asoshi, Kibuba Yisu nem bendanga agüja sarasademer, item ajak Kibur, nai mulungba madang sang. Amen.